selaku para jamaah pangajiân lèka'ènto acara dua. Pertama, pon lastarè nyalameddhi Qur'an. Nyalameddhi Qur'an, ca'èpon takmir, sekaligus acara Nuzulul Qur'an, sè istilahna nyalameddhi Qur'an ampon lastarè, maosè tahlil, salawat nariyah, jhughân du'ana ampon lastarè. Kaangghuy saterrossèpon ka'ènto acara sè ranting. Dhâddhi acara sè ranting NU kaangghuy sabellun pemateri ka'ènto acara sambutan. Sambutan ranting, hah? Naon bhâi? Sambutan ranting sè bhâdhi èsampèyaghi sareng Wakil Syuriah, Wakil Syuriah, jajaran Syuriah ranting NU, sè bhâdhân kaulâ ngatorè dâ' ka Ustadz Haji Mansuri, bâkto èyatorè. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الآية. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حضر مجلس العلم في رمضان كتب الله له بكل قدم عبادة سنة. أما بعد. Hadaratal muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, para kiai, para asatidz, para tokoh-tokoh agama, tokoh masyarakat, jhughân sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, pengurus takmir Masjid At-Taqwa, jhughân sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, pengurus ranting NU Pancor, baik jajaran Syuriah maupun Tanfidziyah, tor jhughân sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, pengurus kelompok anak ranting NU Pancor Bârâ', para jamaah safari Ramadan, muslimin, tor jhughân muslimat sè kasadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Syukur alhamdulillah dâ' ka hadiratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma dhân kaulâ areng-sareng para ajunan sadhâjâ neng è sa'at malem samangkèn kaparèngan pan-saponapan kanè'madhân, saè nè'mat Islam kong-langkong nè'mat iman, tor jhughân nè'mat kasèhadhân kasempadhân, saèngghâna bhâdhân kaulâ areng-sareng para ajunan neng è sa'at malem samangkèn bisa aghin-pangghin along-polong neng è sèttong tempat sè penno kalabân barokah. Malar moghâ papangghiyân dhân kaulâ sareng para ajunan dhâddhiyâ papangghiyân sè kèngèng rahmat dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Shalatuhu wa salamuhu, moghâ-moghâ tettep ètèbâ'âghiyâ dâ' ka sanjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para ajunan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ atas nama pengurus Ranting NU Pancor, pamator sè pertama menyampaikan bânnya' mator kaso'on dâ' ka pengurus kelompok ana' ranting Pancor Bârâ' sè ka'dimma soddhi narèma kadhâtengngan karabuwân pengurus ranting, sè tojjhuwânèpon pengurus ranting ka'dinto durbah dâ' ka kalompo'-kalompo' ana' ranting se-Ranting Pancor, ghuna kaangghuy silaturrahim, tor ka'dinto mènangka kegiatan tahunan sè rutin dâri pengurus ranting, èngghi ka'dinto silaturrahim otabâ durbah dâ' ka kalompo'-kalompo' ana' ranting se-Ranting Pancor. Mèla dâri ghâpanèka para ajunan, dhân kaulâ sareng para ajunan, alhamdulillah, wajib asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah kasamangkèn ampon berjalan pan-saponapan malem, tor jhughân kong-langkong dhân kaulâ sareng para ajunan bisa melaksanakan ibadah puasa Ramadan, sè fa insyaallah ka'dinto ampon kèngèng 15 arè. Malar moghâ ibadah puasa dhân kaulâ sareng para ajunan dhâddhiyâ puasa sè karaddhu sè ètarèma sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Para ajunan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, tantona pengurus ranting ka'dinto durbah otabâ silaturrahim tojjhuwânèpon kaangghuy mempererat tali persaudaraan antara pengurus ranting sareng pengurus kelompok ana' ranting. Bânnè pas pengurus ranting ka'dinto silaturrahim tojjhuwânèpon bânnè karana kaangghuy ghuruwi para ajunan, bhunten, istilana ka'dinto sharing pan-ponapan hukum-hukumèpon Allah ka'dinto sè bhâdhi èbahas dhâggi'. Pramèla dâri ghâpanèka dhân kaulâ sareng para ajunan, alhamdulillah, èparèngè kasèhadhân jasmani maupun rohani. Sebab kedua-duanya ka'dinto è antaraèpon jasmani, sehat bhâdhân, sehat atè, tapè manabi sala sèttongnga ka'dinto ta' sehat, sè jelas ta' bhâkal rabu dâ' ka'dinto. Bhâdhânna sehat, tapè atèna ta' sehat, ta' kèra hadir para ajunan. Sabhâligghâ, atèna sehat, bhâdhânna ghâris-ghâris, jhughân ta' kèra hadir. Lha, mèla dâri ghâpanèka ka'dinto aropa'aghi paparèng nè'mat sè rajâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para ajunan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ghi ibadah powasa ghâpanèka aropa'aghi papakon sè wajib dâri Allah, mongghu dâ' ka orèng sè mampu, mongghu dâ' ka orèng sè kellar. Dhâddhi, dhân kaulâ sareng para ajunan malar moghâ èpakellara, èpakowadhâ sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâna ponapa sè dhâddhi niyadhân tojjhuwân dhân kaulâ kaangghuy malaksanakan ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem kabâdâ'ân samporna, èparèngana salamet sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèrana dhân kaulâ ta' manabi lanjhâng lèbâr pamator karana ghun coma sambutan, dhâggi' ka'dinto bâdâ narasumber sè akan menyampaikan materi, èngghi tantona dhân kaulâ mengharap dâ' ka para ajunan kaangghuy mencermati ponapa yang akan disampaikan oleh narasumber ka'dinto, tor jhughân jhâ' kasengka. Misalla dhâggi' samponna dâpa' dâ' ka sesi pertanyaan ka'dinto, jhâ' kasengka sè atanya'a. Ca'èpon sè dhâbuna Ustadz Sahnawi serrèng èsampèyaghi bân malem dhâbuna Allah, "Fas'alu ahla dzikri fa innahum la ya'lamun." Dhâddhi jhâ' kasengka sè atanya'a para. Saka'dinto, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Selanjutnya, penyampaian materi sè bhâdhi èsampèyaghi sareng Al-Ustadz Zainul Afandi, M.Pd. Kepadanya dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah, la yasuqul khaira illallah. Bismillahi masyaallah, la yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah, ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, al-fatih lima ughliq, wal khatim lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'du. Sè bâdhân kaulâ amolja'aghi sadhâjâ pengurus NU, baik dari jajaran MWC, Ranting NU, pengurus PAR, lèbbi'èpon ghuru bâdhân kaulâ, Al Ustadz Haji Syamsul Arifin, selaku Ketua Tanfidziyah. Tor sè bâdhân kaulâ amolja'aghi sadhâjâ pengurus Takmir Masjid At-Taqwa kasadhâjâna, hafizakumullahu jami'an. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mana telah melimpahkan rahmat dan hidayahnya, saèngghâna kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa apol-kompol along-polong kaangghuy mengikuti acara Safari Ramadan. Shalawat ma'as salam semoga tetap tercurah limpahkan keharibaan baginda kita, Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena dengan beliaulah kita bisa hijrah dari zaman jahiliyah menuju zaman yang penuh dengan keilmuan seperti yang dapat kita rasakan pada malam hari ini. Hadirin sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, neng è malem sa'at samangkèn bâdhân kaulâ selaku narasumber Safari Ramadan ingin sedikit ajellassaghi terkait kalabân sholat berjamaah. Sholat ka'dinto merupakan media atau sebagai bentuk kepertuhanan kita dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Sèngko' ta' nyèpta'aghi jin otabâ manossa kaangghuy ibadah dâ' ka Sèngko'. Dhâddhi, manabi bâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ngakonè dâ' ommaddhâ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èngghi ka'dinto salah satona dengan cara sholat. Dhâddhi, orèng nèka ètemmo jâ' aghâmana Islam nèka asholat tandhâna, abhâjâng. Nomer dua, sholat nèka sebagai media komunikasi kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Aqimus sholah li dzikri." Sholatlah kalian untuk ingat kepadaku. Nah, tanto è bâkto bâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ enga' dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, panèka lebbi serrèng ketika dâlem keadaan sossa. Nah, dalam keadaan sossa nèka sangat dianjurkan sholat. Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika mendapatkan permasalahan apapun, andi' musibah, lebih-lebih terkait kaangghuy syariat Islam nèka asholat untuk meminta petunjuk dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namon para panjhennengngan sadhâjâ, sholat nèka lebbi afdol atau utama èlaksana'aghi dengan cara berjamaah. Karena ada hadis yang diriwayatkan, "Sholatul jama'ati afdalu min sholatil faddi bi sab'i wa isyrina darajatan." Sholat jamaah ka'dinto lebbi afdol atau lebbi utama èlaksana'aghi ètèmbhâng ngalaksana'aghi sholat dengan cara kadhibi'ân. Nah, materi atau penjelasan ka'dinto bhâdhân kaulâ ingin mengambil dari kitab Taqriratus Syadidah. Bismillahirrahmanirrahim. Babu sholatil jama'ati. Èngghi ka'dinto bab tentang sholat jamaah. Al-jama'atu lughatan, jamaah secara bahasa atau ghâmpangnga, at-ta'ifatu èngghi ka'dinto kelompok. Wa minhu qauluhu ta'ala, berdasarkan dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus sholata faltaqum ta'ifatum minhum ma'ak." Dhâddhi, manabi bhâdhân kaulâ bâdâ neng è kelompok atau di tengah-tengah masyarakat, manabi ingin melaksanakan sholat, maka hendaklah laksanakan dengan cara berjamaah. Karena dhâbu sè ghellâ', sholat jamaah nèka lebbi otama ètèmbhâng ngalaksana'aghi sholat kadhibi'ân. Sedangkan secara syara', wa syar'an, dan adapun jamaah secara syara', rabtu sholatil ma'mumi bi sholatil imam. Èngghi ka'dinto menyambung antara sholatnya makmum dengan sholatnya imam. Aqalluha, dhinèng palèng sakonè'na jamaah, èngghi ka'dinto imamun wa ma'mum. Bâdâ imam, bâdâ makmum. Dhâddhi, sholat jamaah nèka bisa tercapai pahalanya, sè penting bâdâ imam otabâ makmumma. Du orèng. Nèka pon èsebbhut jamaah. Namon, parlo èkaonèngè bahwa pahala 27 pahala nèka tantona bhidhâ. Alaksana'aghi sholat jamaah du orèng, tello orèng, lebbi-lebbi 40 orèng. Nèka tanto bhidhâ. Èibarattaghi ghellas, ghellas kèro kan bâdâ sè kènè', bâdâ sè rajâ. Nah, ghellas 27 sè kènè' sareng 27 sè rajâ nèka tanto bhidhâ èssèna. Sami-sami 27, cuman èssèna ghârowa bhidhâ, abânnya'an ghellas sè bâk rajâ. Fatusamma jama'atun. Maka sè penting bâdâ imam bân makmum, maka nèka èsebbhut sholat secara berjamaah. Wa yahsulu biha aslus sawabil jama'ati. Dan tercapai dengan jamaah itu aslus sawabil jama'ati, èngghi ka'dinto pahala sè 27 ghânjhârânna. Fadluha kabirun, dhinèng kautamaanna sholat jamaah èngghi ka'dinto rajâ. Wala yatahawanu biha, bân ta' ngèntèngngaghi dâ' ka sholat jamaah, illa man fi qalbihi, kecuali orèng sè atèna nèka nifakun, bâdâ sèfat munafik. Dhâddhi, orèng sè ngèntèngngaghi sholat jamaah nèka berarti atèna bâdâ sifat munafik. Kama qala ba'duhum, sebagaimana Berkata sebagian para ulama. وفوائدها كثير منها. Faedahnya atau keutamaanna nèka bânnya'. Pertama, العتق والنجاة من النار. Bebas atau salamet dâri apoy naraka. Sè kapèng duwâ', السلامة من النفاق, salamet dâri sèfat monafik. Nomer tello', قبول الصلاة. Solat ghânèka pastè ètarèma dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer empa', مغفرة الذنوب. Èsapora sadhâjâ dhusa-dhusana. Lèma', الأجر العظيم, pahala sè rajâ, èngghi ka'dinto 27 ghânjhârân. Sè nomer ennem, دفع الوسواس والحفظ من الشيطان. Menghilangkan sifat waswas dan terjaga dari godaan setan. أحكام صلاة الجماعة, hukum-hukum solat jamaah, سبعة, panèka bâdâ pètto'. Sè partama, فرض عين. Partama nèka, hukumma solat jamaah nèka fardu ain. Artèna wajib èlakonè manossa. وذلك في صلاة الجمعة. Nah, anèka kennengnganna bâdâ neng è solat Jum'at. Dhâddhi, solat Jum'at nèka kodhu berjamaah. Ta' ollè èlaksana'aghi sèttong orèng. Kodhu berjamaah. Nomer duwâ', فرض كفاية. Nèka hukumma fardu kifayah, artèna poko' bâdâ sè alaksana'aghi, maka ta' dhusa sè laèn ta' ngalaksana'aghi. Nèka bâdâ neng è في المكتوبة, bâdâ neng è solat maktubah, sè lèlè ma' kèra sobbhu sampè' ka maghrib. Nèka hukumma fardu kifayah. Sè nomer tello', مندوبة, hukumma sonnat. Nèka bâdâ neng è في النوافل التي تشرع فيها الجماعة. Bâdâ neng è solat sunnah sè èsyari'attaghi untuk ajamaah. Napa contona? Seperti كالعيدين, seperti solat dua Id. Nah, dhâddhi manabi solat Idul Fitri sareng Idul Adha karowa hukumma sonnat ajamaah. والاستسقاء, dan istisqa, solat mènta ojhân. مباح, sè kapèng empa' èngghi ka'dinto mubah. Nah, kennengnganna bâdâ è kamma, في النوافل التي لا تشرع فيها الجماعة. Bâdâ neng è solat sunnah sè ta' èanjurraghi ajamaah. Contona seperti napa? كالضحى والرواتب, seperti solat duha. Nah, solat duha nèka manabi èlaksana'aghi ajamaah nèka ta' napa kèngèng, cuman hukumma mubah. Dhimèn dhân kaulâ ghi' mondhuk nèka segghut pagi-pagi karo sabellunna mangkat sakola nèka aduha secara berjamaah. Nomer lèma', khilaful aula. Khilaful aula nèka ghi' bânnya' pertimbangan pendapat para ulama. Kennengnganna neng kamma, "Idza kanat sholatul imami adaan wal ma'mumi qadaan." Dhâddhi, kennengnganna ghâruwa manabi sholat imam ghâruwa ada, sedangkan makmum aqada. Sompama imam nèka ngalaksana'aghi sholat duhur, sedangkan makmum aqada'a sholat duhur. Nah, anèka hukumma khilaful aula. Sè nomer ennem èngghi ka'dinto makruhatun, hukumma makruh, "Idza kanal imamu fasiqan au mubtadi'an." Ketika imam makruh fasik atau bid'ah, orèng sè ahli bid'ah. Nomer pètto', haramun ma'as sihhati, bâdâ sè haram tapè sah èlakonè. Nèka bâdâ è kamma, "Idza kanat fil ardi maghsubatin," bâdâ neng è tana sè ollèna ghosap. Dhâddhi, mon ngalaksana'aghi sholat ajama'ah neng è tana sè èghosap, èangghuy ta' la-bâlâ, maka nèka hukumma haram, tapè essa sholatta. Au khafa khurujal waqti, otabâ kobâtèr manabi alaksana'aghi sholat jamaah nèka kalowar bâkto, sompama bâktona dhuhur pon mèpèt ka asar. Nah, empèyan ghi' maksa'aghi ngalakonè sholat jamaah nèka hukumma haram. Cuman essa maghun èlakonè. Wa ma'a adamis sihhati. Bâdâ sholat jamaah nèka sè ta' essa èlakonè. Contona akadhi napa? Idza ikhtalafa nadmus sholati. Ketika sholatta imam bi' makmum ghârowa ta' padâ. Conto, imam anèka asholat jenazah. Ghârowa kan sobung ruku'na sareng sujuddhâ. Ghârowa kan sobung ruku'na otabâ sujuddhâ kan. Nah, empèyan nèka pas amakmuma ka orèng sè abhâjâng jenazah, seumpama amakmuma sholat dhuhur, anèka ta' essa. Karna susunan sholatta ghârowa ta' padâ, sè imam sobung ruku'na, sè empèyan nèka bâdâ ruku'na, sè imam sobung sujuddhâ, sè empèyan bâdâ sujuddhâ. Nèka mon ajamaah kadhi panèka, nèka hukumma ta' essa. Nah, nèka sè palèng penting. Syurutu sihhatil qudwah. Syarat essahnya ikut otabâ amakmum. Pertama, alla ya'lamal ma'mumu butlana sholatil imami. Makmum nèka ta' ngaonèngè dâ' ka bhâtalla imam. Sompama imam nèka bhâtal, empèyan amakmum ajamaah. Imam nèka bhâtal pon, tapè imam nèka napa ghi? Biyasana ghârowa kan enga' ta' nyaman sè kalowar ghârowa kan. Nah, nèka sholatta imam nèka bhâtal, sholatta empèyan nèka essa maghun, selama empèyan nèka ta' ngaonèngè jâ' imam nèka bhâtal sholatta. Sompama dalam keadaan ruku' atau sujud, imam nèka, naudzubillah, akento' ghârowa ta' la-bâlâ. Nah, ta' èkaèdingè sareng makmum, berarti makmum nèka kan ta' onèng jâ' ka bhâtalla imam. Maka imam ghârowa sholatta bhâtal, sè makmum nèka tetap essa, nah, ghârowa. Nomor dua, alla ya'taqidal ma'mumu. Nomor dua, alla yakunal imamu ma'muman. Nah, napa imam ghârowa, posisi imam ta' dhâddhi makmum jhughân, sompama kaulâ nèka aimam ka bâji. Kan kaulâ makmum, bâji nèka dhâddhi imam. Nah, napa nèka angghâ amakmum ka kaulâ? Nèka ta' essa, nah, ghârowa. Karna posisina kaulâ dhâddhi makmum, nah, ghârowa. Sè essa amakmum jhughân ka bâji. Sè nomer tello', alla yakunal imamu ummiyan. Imam nèka ta' ummi. Ummi nèka napa? Wa huwa alladzi yukhillu biharfin min hurufil Fatihah. Sè anyama ummi nèka arosak satu huruf dari huruf-huruf Al-Fatihah. Contona seperti napa? Alladzi yudghimul fi ghairi mahallil idghami, mengidghamkan di selain tempatnya idgham. Contona, bacaan ihdinas siratal mustaqim, ghârowa èbâca ihdinas siratal muttaqim. Nah, nèka ta' essa mon amakmum ka imam sè bâcana ghânèka. Sè nomer dua, contona, alladzi yubdilu harfan makana harfun. Èngghi ka'dinto mengganti satu huruf. Contona, bacaan alhamdulillah. Alhamdu ghârowa èbâca ha, alhamdu. Ghârowa, ghi. Alhamdu sè biyasana ha, alhamdu èbâca alhamdu. Nah, ghârowa manabi ajama'ah ka imam sè nga' ghânèka, sholatta ta' essa. Atau èngghi jhughân napa, makmum ta' essa jhughân. Terros sè nomer lèma', alla ya'taqidar rajulu bimra'atin khunsa. Dhâddhi rèng lakè' nèka ta' ollè ama'mom ka orèng binè'. Sè bhâdhâ orèng binè' ama'mom ka orèng lakè'. Manabi èpaksa'aghi orèng lakè', saompama orèng lakè' èpaksa'aghi ama'mom ka orèng binè', maka nèka ta' essa. Sè terakhir, syurutu sihhatil jama'ati, syarat-syarat essahnya orèng ajama'ah. Panèka bâdâ ennem. Al-awwalu alla yataqaddamal ma'mumu ala imamihi fil mauqif. Sè partama, ma'mum nèka ta' ollè ngadâ'i posisina imam. Dhâddhi, mon ma'mum nèka ta' ollè ngadâ'i lebbi-lebbi padâ. Mon padâ nèka ghi' makruh, tapè mon la ngadâ'i ka imam, nèka ta' essa. Nèka bânnè dâri segi tempatta jhughân, bâcaan atau gerakan. Biyasana neng è solat tarawih, ghâruwa manabi ma'mum ghi' aruku', terros imam aruku', ma'mum ghâruwa langsung i'tidal, nèka ngadâ'i ka gerakanna imam. Nah, anèka solat jama'ana nèka ta' essa, bâtal. Dhâddhi hati-hati. Tapè manabi bâdâ udzur, biyasana sujud, sujud ghâruwa kan mon orèng pengpeng, ghâruwa kan berrâ' kan, èlong. Nah, dhâddhi nèka mon apa, ghi' duduk ka adâ', sabellunna imam duduk nèka ta' ponapa, karna bâdâ udzur. Sè nomer dua, karna hadis ghâruwa, "Innamal ju'ilal imamu liyu'tamma bihi." Nah, imam nèka, orèng èpadhâddhi imam nèka sangghuna untuk diikuti, baik dari gerakannya, bacaannya. Manabi ma'mum nèka ngadâ'i gerakan otabâ bâcana imam, lebbi-lebbi tempatta, maka solat jama'ana nèka ta' essa. Sè nomer dua, ayya'lamal ma'mumu intiqalatil imam bi ru'yatin au sama'in muballighin. Sè nomer dua, ma'mum nèka kodhu ngaonèngè atau ngoladhi nangalè dâ' ka imam, baik dari penglihatan atau pendengaran. Conto, imam nèka bâdâ neng è adâ'. Ampèyan nèka bâdâ è kanja, ama'mum nèka ghi' essa. Sè penting ngèdhing otabâ ngoladhi dâ' ka imam. Dengan catatan, mon bâdâ neng è ampèr lowar, labâng nèka ta' ètotop. Manabi ètotop, nèka ta' essa jhughân. Atau kanja, imam bâdâ dâlem masjid, è tempatta imam ka'dissa', sedangkan ma'mum bâdâ neng è paghâr lowar, nèka jhughân essa, selama tidak ada penghalang antara ma'mum dan imam. Conto, èngghi akadhi sè ghellâ', paghâr nèka ètotop saompama gerbang. Kabbhi totop. Nah, bhender ampèyan nangalè atau napa, ngèdhing dâ' bâcaan imam melalui mic, cuman ampèyan tidak bisa sampai kepada imam, akadhiyâ gerbang ètotop otabâ labâng ètotop, nèka jhughân ta' essa. Manabi bukka' gerbang sareng labâng, nèka essa hokomma. Sè nomer tello', ayyanwiyal ma'mumul qudwa awil jama'ata awil ma'mumiyah. Sè nomer tello', ma'mum nèka kodhu aniyat ma'muman otabâ jama'atan. Nèka mon ma'mum aniyat ma'muman hokomma wajib. Tapè manabi imam salaèn solat Jum'at nèka hokomma sunnah. Dhâddhi saompama kaulâ abhâjâng sakadhibi'ân. Terros bâdâ ma'mum sè buru maso'. Nah, anèka kaulâ meskipun ta' ngucapkan imam, imaman, nèka tetap essa. Karena hokomma sunnah. Nah, nèka yang harus diperhatikan. Mon bâdâ ma'mum sè buru dâpa' ghâruwa ghi, ghâruwa ta' harus gheppa' nang, misalna kan gheppa' bâuna. Nah, ghâruwa ta' harus. Sè penting bâdâ tandhâ-tandhâ jhâ' ama'muma ghâro. Conto, ngampar sajâdâ neng èdhiyâna, ghâro biyasana pon onèng jhâ' ama'muma ghâro. Èngghi mon ta' teppa' ka orèng sè takerjhâdhân, mon pas èbâtek bâuna takerjhât nèka kan dhâddhi bâtalla abhâjâng ghâro. Èngghi. Mon orèng sè asilat ghâro kan ampon ngettè' biyasana. Ghâro dhâddhi bâtalla abhâjâng, ta' harus ghâro. Sè penting pon ngaonèngè jhâ' tandhâ-tandhâna ama'muma ghâro pon dianggap cukup. Sè nomer empa', an yatawafaqa nadhmu sholataihima. Nah, akadhi sè ghellâ', susunan sholatta imam dan makmum nèka sama. Imam nèka bâdâ ruku'na, makmum bâdâ ruku'na. Imam bâdâ sujuddhâ, makmum bâdâ sujuddhâ. Manabi sholat sunnah, kadhâng nèka kan, mon kaulâ dhibi', mon tellat atarawih, seumpama tellat ta' ajamaah sholat Isya, langsung dâpa' ka masjid, nèka langsung sholat tarawih. Nah, mon seumpama amakmum dâ' ka orèng sè sholat tarawih, nèka ghi' sah hukumma. Dhâddhi, empèyan manabi dâpa' ngudi, ta' notot dâ' jamaahna sholat Isya, langsung amakmum ka sholat orèng sè tarawih, nèka ta' napa, hukumma sah. Cuman empèyan ghi' nambâ. Kan sholat tarawih kan duwâ'. Èngghi empèyan nambâ duwâ', nga' ghâro. Jhâ' langsung imam salam, empèyan salam jhughân, nambâ du raka'at, karena sholat Isya ghâruwa empat raka'at. Ta' napa ghi manabi orèng amakmum ka orèng sè asholat sunnah nèka hukumma sah, ta' ponapa. Sholat wajib ka sholat sunnah nèka ta' napa. Sè nomer lèma', alla yukhalifal ma'mumul imama fi sunnatin fahisyatil mukhalafah. Sè makmum nèka ta' menyalahi otabâ ta' bhidhâ dâlem hal sunnah. Contona, imam nèka kalopaè ta' ngalakonè rukun otabâ sunnah ab'ad, nèka kan kodhu sujud sahwi. Ghi kan? Sè empèyan nèka imam sujud sahwi, empèyan ta' sujud sahwi. Nah, nèka jhughân ta' sah. Mon seumpama imam kalopaè, seumpama ta' akonut, imam ghâro kan asujud sahwi, empèyan neng-enneng. Nah, nèka jhughân ta' sah empèyan sholat jamaahna. Kodhu noro' imam meskipun itu dalam kategori sunnah. Sè nomer terakhir, nomer ennem, ayyutabi'ahu. Makmum nèka kodhu noro'è imam dâlem catatan ta' sampè' meninggalkan dua rukun. Seumpama empèyan dâpa' pas dâlem kondisi imam ghâro ruku' otabâ sujud, mon ruku' nèka empèyan jhâ' maksa'aghi maca Fatihah. Manabi pon imam nèka pon sujud, nèka pon empèyan ketinggalan dua rukun, maka nèka empèyan ta' sah jamaahna. Nga' ghâro. Dhâddhi mon la imam aruku', empèyan ta' osa maksa'aghi maca Fatihah, langsung aruku' jhughân. Nga' ghâro. Kadhâng bâdâ orèng buru dâpa' imam aruku', nah, makmum nèka ghi' maksa'aghi Fatihah ghi'. Dhâddhi, namong dilalestarè Fatihah, imam nèka pon asujud. Nah, berarti ghânèka empèyan ketinggalan dua rukun. Nah, anèka sè ta' sah. Mungkin saka'dinto dâri bhâdhân kaulâ terkait kalabân penjelasan sholat jamaah. Manabi bâdâ pertanyaan, bhâdhân kaulâ massra'aghi dâ' ka moderator. Dâri bhâdhân kaulâ, wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hah? Iya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, beberapa hal sè ampon èsampèyaghi sareng pemateri terkait sareng bab sholat, bab berjamaah, Sampè' sè jelas-jelasnya ampon sampè' dhâri salat wajib ka salat sunnah, tata cara kaangghuy kita amakmum, noro' dâ' ka imam, ampon èjelassaghi. Tetapi tidak menutup kemungkinan barangkali dhâri panjhennengngan bâdâ hal sè korang paham otabâ korang ngaghâli, bisa apètanya, atau bâdâ hal di luar salat, bâdâ hal sè parlo ètanya'aghiyâ, ghi manabi bisa èjâwâb, ghi jâwâb, manabi ta' bisa jâwâb mangkèn ghi aotang ghâllu, nèka. Dhâddhi ngèrèng, èyatorè dâ' sadhâjâ para seppo, para tan-tarètan. Dhâri kaulâ ghâllu, mon ghi' sobung. Entah napa. Itu tadi saya tanya. Lagi. Dhâri kaulâ ghellâ' Ustadz Afandi nerrangaghi orèng abhâjâng Isya katakan. Orèng polana bânnya' sè terjadi, kadhâng bhâjâng Isya, kadhâng tarawih. Abhâjâng ghellâ' imam teppa'na aruku', ca'èpon sè dhâbuna narasumber. Imam teppa'na aruku', pon a'i'tidal ghânèka, otomatis kan pas asojudha. Ghellâ' ca'èpon sè ustad nèka, jhâ' parlo maca Fatihah. Kan sanèka kan, ghellâ' kan? Langsung, dhâddhi usolli fardhal isya'i arba'a raka'atin, langsung aruku' ngènè. Samangkèn pertanyaanna, manabi makmum ghânèka ta' maos Fatihah, napa maso' neng è satu raka'at kadhiyâ? Pertanyaanna. Ya, sè pertama. Sè nomer dua, sè salat tarawih. Sering bânnya' dhâng-kadhâng ghi' termasuk kaulâ dhibi'. Kan orèng mangkèn atarawih. Terros sè ceppet kan, ngènè. Ta' ceppet iki ghiri ngènè. Ceppet. Nah, tetapi sè penting, catatan ceppet èngghi ta' kalowar dhâri tuma'ninah. Samangkèn makmum ta' kacapo', otomatis ta' kacapo', pon. Dhâddhi imam maca Fatihah langsung. Kan ghulâ imam maca Fatihah langsung ta' maca kabira, kan? Maca Fatihah. Dhâng-kadhâng makmum ta' ngartè. Èsangkana Fatihah dhâggi' èbâca marèna bilâ maca sorat imam. Nah, dhâddhi bilâ imam maca rat-soradhân ghâruwa, maca qul huwa katakan, buru maca Fatihah. Ternyata ta' sampè', ta' marè Fatihana. Ta' kacapo'. Napa kèngèng maca Fatihah makmum èbâca abhâreng imam? Ketika usolli, usolli, Fatihah, Fatihah, ya. Ngènè maksudnya kok. Dhâddhi, saka'dinto sè dhâri bhâdhân kaulâ. Ghi, tako' katinggalan. Ajâgâ kemungkinan. Dhâddhi, ngèrèng dhâri sè laèn polè. Dhâri Pak Samar, anu masih. Ngèrèng, ngèrèng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ghellâ' bâdâ keterangan masalah sunnah tarawih. Karana anèka bânnya' sè korang paham masalah tahiyat, teptep ngagghun ètoju'i. Dhâddhi kadhi napa hokomma, napa sah, napa kadhi napa? Masalah tahiyat magghun alongghu ètoju'i. Ta' èpahami ka karo? Bisa kanto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soko ta' èpakalowar, kan? Ngghi. Ngghi. Ta' iftirash istilahnya, ngghi. Ngghi, bânnya' mara ghânèka jhughân. Ngèrèng dâ' ka narasumber, ampon pertanyaan tello', ya, torè ghâllu, jawab. Jawab dulu, Nyong. Tello'an. Maca Fatihah napa maso' satu rakaat? Makmum ta' maos Fatihah napa maso' satu rakaat? Oke. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dhâddhi batas makmum nèka ngaollè satu rakaat dâlem jemaah nèka terhitung ketika ruku'. Mon ghi' notot aruku', maka ghi' notot satu rakaat. Nah, karo. Dhâddhi mon empèyan seumpama imam asholat Isya, bâkto aruku' pon, nèka ghi' rakaat pertama. Nah, empèyan buru dâpa' langsung aruku', ghi' notot ka ruku'na, maka dhâggi' empèyan ta' osa nambâi polè sarakaat. Nah, cuman pertanyaannya, apakah makmum nèka masih mendapat pahala membaca Fatihah? Iya kan? Nèka ghi' ngaollè. Hadis karowa, "Innama ju'ilal imamu liyu'tamma bihi, fa qiraatul imam qiraatul ma'mum." Nah, sè penting nèka, makmum nèka, napa ghi'? "Innama ju'ilal imamu liyu'tamma bihi," imam nèka kan, orèng nèka èpadhâddhi imam kan untuk diikuti. "Fa qiraatul imam qiraatul ma'mum." Dhâddhi bâca'anna imam nèka termasuk bâca'anna makmum. Nah, karena ghellâ' bâdâ udzur, udzurra karowa pon la ruku' nga' karo kan. Dhâddhi ta' ponapa, maghun ollè pahala maca Fatihah. Artèna sah maghun. Èngghi. Bhidhâ bi' nga' nèka. Seumpama pon imam attahiyat terakhir pon, rakaat terakhir. Ghârowa kan kadhâng kan makmum langsung toju' kan jhughân kan. Nah, ghârowa kodhu nambâ. Seumpama sholat Isya kodhu nambâ empa' rakaat. Nah, èngghi ta' terhitung rakaat karena kalèndhi ka ruku' pon. Èngghi. Nah, ghârowa. Sè nomer 2. Oh, mon imam ta' maca, makmum ta' maca Fatihah. Otabâ, takut ketinggalan. Oh, èngghi. Kena Fatihah sama Fatihah apa bareng. Èngghi. Tarawih. Ongghuna masalah ghârowa bâdâ dua versi. Pertama, ollè makmum nèka mon imam maca Fatihah, makmum ollè jhughân noro' maca Fatihah. Nomer 2, bisa jhughân makmum ngèdingngaghi ghâllu bâcaan Fatihana imam. Cuman dhâggi' ketika imam maca rat-soradhân, ghârowa kan ta' kèra notot kan. Nah, sè penting makmum nèka nototi tiga surah. Sama Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Maliki yaumiddin. Tiga ayat nga' karo. Tiga ayat, maka ghi' ngaollè fadilana Fatihah. Nga' karo. Bâdâ jhughân pendapat sè anu, ghi akad napa, mengambil hadis dâri ghellâ', "Innama ju'ilal imamu liyu'tamma bihi, fa qiraatul imam qiraatul ma'mum." Artèna mon la imam maca, makmum ngèdingngaghi, ghârowa ta' napa, jhughân essa ajama'ana nga' karo. Karena bâcaanna pon èpanyèttong ka imam nga' karo. Tapè kan mon pas sholat tarawih, neng-enneng mèlo ta' ca-maca, ghârowa kan kurang fadilahnya ghârowa. Ghi nga' karo, dâri bhunten ghâllu. Sholat tarawih. Oh, èngghi. Sholat tarawih karo kan èlaksana'aghi normalla kan 20 rakaat. Èngghi kan? Èlaksana'aghi du rakaat, du rakaat, karo kan? Èngghi nyamana èngghi akadhi sholat sunnah biyasa. Maghun atahiyat akhir nga' karo. Assalam buru manjheng polè. Manabi empèyan maghun sokona nèka ètoju'i, napa nyamana? Duduk iftiros. Ah, napa? Tawarruk. Ghârowa berarti empèyan ghi' ta' ambuwâ bhâjâng. Nga' karo. Mon sholat maghrib, dua rakaat ghârowa kan ghi' apa, duduk tawarruk ghi. Ghârowa kan ghi' ta' salam, ghi' manjhengnga polè. Nga' karo. Dhâggi' mon dilala duduk tahiyat akhir, ghârowa buru salam. Artèna, manabi sholat tarawih, neng è tahiyat akhir nèka kodhu duduk tahiyat akhir, ta' ollè duduk tawarruk nga' karo. Kodhu pakalowar. Karena ghârowa tandhâ jhâ' pon ambuwâ bhâjâng nga' karo. Umpama ta' pakalowar, napa dhâddhi ta' essana bhâjângnga? Èngghi ta' sah. Dhâddhi ta' sah ghâru ampon sompama ta' èpakalowar ghâru. Ghâru padâna nga' nèka, sampèyan asholat maghrib. Dâpa' du raka'at, sampèyan langsung salam nga' ghâru. Ghâru kan ghi' ta' lastarè, sampèyan la ambu kaadâ' nga' ghâru. Enten sè tarawih, yo. Maksudnya sè tarawih. Sudah kadung kaprah kan, banyak masyarakat yang ghâbây polana ghuna du raka'at, yang ghâbây sobung tahiyat akhir, yang ghâbâna. Padahal kriterianya kan pon tahiyat akhir, walaupun du raka'at. Ya, kènè' ka pas ta' èpakalowar, soko ta' èpangonto kalowar, kata jui, napa dhâddhi ta' sahna kabâjâna? Èngghi dhâddhi ta' sahna. Dhâddhi, mon sholat tarawih, manabi raka'at terakhir, ghâruwa kodhu duduk tahiyat akhir, artèna sokona ghâruwa pakalowar. Ghâruwa dhâddhi tandhâna jhâ' ambuwâ abhâjâng ghâruwa raka'at terakhir. Mungkin bâdâ tambâ'ân dhâggi' dhâri sè molja Al Ustadz Sahnawi, otabâ dhâri Bâji ngèrèng. Èngghi nèka sakadhâr nambâi dhâri narasumber, èstona ampon teppa' èngghi. Karana perbedaan pendapat kanto bânnya', èngghi. Ca'èpon sèttonga cara nèka, ca'èpon sèttonga cara nèka. Jhâ' pon kaulâ mangkèn pon towa. Kaulâ ghi' masa ghi' bâdâ neng è pendidikan salètrèng nèka. Manabi sholat sunnat, manabi sholat sunnat, ngghi, nèka boleh tahiyat secara ta' èpaso'aghi ka soko, ka anu, bisa manabi sholat sunnat. Kaulâ ngikuti ghânèka neng è Sulam Munajat. Kaulâ samangkèn ta' bisa kaangghuy menerangkan ghânèka polana kaulâ ta' sempat nyarè kètab, ngghi. Kaulâ nyambi bungkolla ka ampèyan nèka. Dhâddhi boleh. Boleh. Ngghi, terserah sampèyan, ghellâ' sè tahiyat akhir soro bâgi kassa' menandakan bahwa kita bhâkal ambu, ngghi. Jhâ' ta' abhâjângnga polè. Bisa sampèyan nèka ta' èsoro bâgi, jhâ' sè nganu, sabâ' ghuna sè ta' sah nèka para salèra, ampèyan mon ta' èpelko' sokona. Nèka ta' èpelko' jhân nèka. Ghânèka ta' sah. Anggota sojud nèka coba perhitungkan. Pertama anggota sojud nèka sè èanuwaghi soko, èpelko'. Tes. Lastarè soko nèka to'ot. Marè to'ot nèka tanang. Marè tanang nèka dâi, marè dâi nèka èlong. Lha ghânèka mon ta' nyeddhing ka pasojudhân ta' sah. Kodhu ghânèka. Carana ka'emma bâtessa, napa bâtessa, napa nyamana tempatta sujud nèka coba ampèyan ngangghuy kapor ka papan sè èteppa'è ghâruwa pon. Dâi sè ghâruwa pon. Ta' osa sekket pon. Ta' osa sekket. Ghâruwa pon. Ghânèka, enta' napa nèka padâ saling ngadu pendapat, ta' ngghi? Ta' napa, ten. Ngghi bisa bâdâ sè bisa'aghi, bâdâ sè ta' bisa'aghi. Manabi sholat sunnat, manabi sholat wajib kassa' kan sè jelas bhidhâ. Bhidhâ sareng anu. Bahkan è tahiyat awal kassa' artèna duduk tawarruk ya. Tawarruk nèka ta' osa soro bâgi. Karena ingin melaksanakan polè. Lha, padâ bân ghânèka pon. Padâ pon. Pas tahiyat akhir kodhu soro bâgi menandakan bahwa kita akan berakhir. Ngghi. Nèka sekilas dhâri bhâdhân kaulâ. Terros terkait dhâggi' sangga pon, ca'na kan ta' èkadhibiyâna, kaulâ enten ngghi. Manabi dhâri mustami'in nèka bâdâ kahèlapan pendapat otabâ sè ta' maso' ka pangghâliyânna para panjhennengngan, enten tentang parkara ta' bisa ajâwâb dhâggi' bâdâ di forum laèn, enten ngghi. Terros, masalah pembacaan kaulâ nambâna nèka. Pembacaan è dâlem ikuddhâ orèng amakmum nèka ka imam, nèka sè bânnya' ta' essa. Memang imam nèka harus adil. Waktu kita sujud, nèka jhâ' langsung ngoca', "Allahu Akbar," jhâ' ghuli la. Kita mentar ghâllu ka attas, buru ngucapkan Allahu Akbar. Èngghi mon ta' teppa' ka sè ngodâ noro' mental ka adâ' budi. Pasèra pas èsala'aghi torè? Lha mèlana kan mon dhâddhi imam nèka kodhu onèng ka cara-carana. Imam, makmum, kodhu onèng dhâddhi makmum. Waladdallin. Amin. Anèka ta' essa. Ta' essa nyata. Abhâreng ta' essa, ajhâ' ngadâ'i ta' essa. Terutama di tarawihan nèka. Waladdallin. Amin. Bahkan bisa ta' essa mon aminna kassa' èpapendhâ', pas iyâ'na èpapendhâ'. Amin, umpamana. Kèro amin, napa artèna istajib lana? Tarèma, Ghustè. Tarèma, Ghustè. Kan carana sampèyan cangkolang èstona. Ngghi. Lha ghânèka para salèra, fadilana orèng berjamaah nèka bânnya'. Èbhârât sampèyan nèka fadilana berjamaah nèka 27, kan? Jhâ' sakèng sampèyan panèka abhâjâng kadhibi'ân è compo'na nèka, nèka katong-katong napa ètarèma napa enten. Tapè mon berjamaah sampèyan ta' kacapo' Fatihah, umpamana ngèdingngaghi bhâi, nèka ollè, ollè. Umpamana imam maca neng adâ', sampèyan ngèdingngaghi, ollè. Mèlana kan qiraatul imam, qiraatul ma'mum. Dhâddhi sampèyan ompama ta' kacapo' maca Fatihah, wa aqalluha bismillahirrahmanirrahim, wa aktsaruha waladdallin. Palèng sakonè' sampèyan, bismillahirrahmanirrahim, pas sujud, aroko' umpamana, ta' napa ten, ghâruwa ètangghung bhâghus mon imam. Mon kadhibi' sampèyan ta' ollè, kodhu pamarè. Mon ta' maca sampèyan ta' sah. Ta' sah. Soalla ghânèka rukun, rukun è dâlem solat. Ngghi, nèka sekilas dâri bhâdhân kaulâ tamba'an. Masalah, nèka kan masalah anu ghi, fadilah-fadilana berjamaah. Masalah è dâlem kita nèka noro' dâ' ka makmum, nèka kita harus perhatikan. Bahkan bâdâ sanajjân pon aimam ka sèttong orèng nèka bisa ta' ètarèma saladdhâ berjamaahna. Contona, bâdâ orèng tana celleng nèka ta' èsetujui mon panjhennengngan sadhâjâ umpamana masyarakat pas èpadhâddhi imam, bânnya' orèng sè bâji' ka ghânèka. Nèka ta' ètarèma saladdhâ. Ta' ètarèma. Mèlana ghân bibi ka carana mengangkat imam. Dhâddhi kodhu, bahkan imam nèka harus bagus bacaanna, kodhu ghântheng orèng. Nèka saraddhâ, kodhu ta' dipang, kodhu ta' kopok. Nèka bânnya' saraddhâ imam. Mon makmum terserah, mestèna ta' napa ten. Ngghi. Pas polè bâdâ orèng bâbinè' nèka ta' dhung-kodhung nèka. Nèka ta' sah bhâjângnga. Ta' ètarèma bhâjângnga bân Allah. Ngghi. Polè orèng bâbinè' nèka èkabâji'i mon lakèna. Tina. Sanajjân pon umpamana, berjamaah anu, Mas. Tapè lakèna nèka ta' setuju berjamaah ka masjid, empon jhâ' entar. Jhâ' entar pon. Neng compo'na pon. Neng compo'na ta' osa. Mon polana bertentangan dengan dhâbuna Allah, dhâbuna Kanjeng Nabi, "La ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq." Jhâ' ata'at bâ'na dâ' ka, jhâ' patu dâ' ka makhluk selama makhluk jârèya asoro dâ' ka bhârâng maksiat. Tapè è adâ' ghânèka napa masalana? Kan kita tèmbhâng aberjamaah nèka kan kawâjibhân atoro' parèntana lakè, kan, ghi? Kodhu nèka bâbinè' nèka. Tina pon bâbinè' ahli maca Qur'an, pa anu bhâjângnga, tapè bângal ka sè lakè, ta' bisa ten. Nèka. Ta' bisa ten. Salat bârâmma, bâbinè' nèka tello' ghuna. Kodhuna. Salat khamsaha wa ata'at zaujaha wa, bârâmma dibâdhi? Sèttong kodhu abhâjâng bâktona, wa shamat syahraha. Bâbinè' ghânèka pon cokop pon. Abhâjâng pateppa', ata'at ka lakèna, mon powasa'an ghi apowasa è bulân Ramadan. Bâbinè' nèka dispensasina dhâmmang para salèra tèmbhâng lakè. Mon lakè nèka tadâ'. Kajhâbhâ sakè' otabâ udzur laèn. Mon bâbinè' nèka palèng sakonè'na powasa 15 arè, 15 arè nèka tadâ' pon haid, ngghi. Lha ghânèka para salèra, ghânèka ta' napa wajib èkodâ' napa enten? Wajib. Polana sataon sakalèyan. Mon bhâjâng, bhunten. Umpamana dhuhur maso' bâkto, pas tao-tao, haid, tapè adzan pon, empèyan andi' otang pon sèttong dhuhur. Tapè mon sebelum dhuhur empèyan haid, nèka tadâ' pon, ta' andi' wajib qada. Polana mon pas ngadâ'i sabbhân bulân orèng bâbinè' kan berrâ' kan. Berrâ', èngghi. Mungkin saka'dinto dhâggi' mè' bâdâ polè sè namba'a dhâri para, napa? Para narasumber, èyatorè kaulâ sekilas kaangghuy menambah napa sè memang èsampèyaghi sareng narasumber ghellâ', enten teppa' ghâruwa ghi. Masalah bhidhâ pendapat tidak ada masalah. Sè maca pon sè penting pèyan atanya-tanya, tapè pas ta' ètoro' tong, kan nèka repot. Ngghi, mungkin dhâri ka'dinto. Dhâri bhâdhân kaulâ. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sabellun kèn, lo, sabellun ka sè laèn, nèka ghellâ' èjellassaghi sareng narasumber bahwa orèng abhâjâng tahiyat akhir umum kan ghellâ' ta' maos sonnat, ta' maos salat sonnat, ta' maos salat wajib, kan? Ta' sah, ya, Bang. Kemudian èsanggah sareng Ustaz Sanawi, coma referensinya belum pas. Enga' ghuna ca'na sè ngajhi neng è Safinatun Najah. Makanya bagi mustami' nèka kurang puas. Nah, jadi ada berdua pamangghi, sehingga para pendengar ghi kurang puas. Jadi, ponapa ka narasumber? Anu, napa nambâ'âna masalah bacaan sami Allah, gitu. Sami Allahu liman hamidah. Nah, karo manabi salat jamaah, makmum nèka ta' osa noro' maca sami Allah. Dhâddhi, mon imam sami Allahu liman hamidah, makmum nèka bacana Rabbana lakal hamdu. Ghâruwa. Terros manabi kunut, kunut ghâruwa, Allahumma hdina fiman hadait, wa afina fiman afait. Fa innaka taqdi. Nah, ghâruwa dhâri fa innaka taqdi, ghâruwa makmum kodhu maca bâng-sèbâng. Jhâ' noro', jhâ' ngèdingngaghi imam, ghâruwa. Mon dhâri adâ', Allahumma hdina fiman hadait, ghâruwa cokop ngèdingngaghi, pon. Manabi dâpa' ka bacaan, "Fa innaka taqdi." Makana imam ghâruwa kan kodhu ranyèng dâpa' ka "Fa innaka taqdi." Ghâruwa. Èngghi, parendhâ. Ghâruwa, èngghi makmum kodhu noro' jhughân, ghâruwa. Kaitannya sè pertama, sè sokong, kan èsanggah, gitu. Oh, èngghi. Èngghi ta' napa, napa, napa? Manabi bhidhâ pendapat, kan? Sè dhân kaulâ èngghi ngolatè, sè kaulâ èngghi, napa nyamana, referensina ghâruwa bâdâ è kètab Hujjajul Qat'iyah. Bâdâ ghâruwa nyamana kètab Hujjajul Qat'iyah, kitab kontemporer, artèna kitab masa kini, ghâruwa. Mon Safinatun Najah ghânèka kan pengarang-pengarang kitab terdahulu, ghâruwa. Terros nambâna sèttong masalah jarak. Jarak antara imam bân makmum. Jarakna antara imam bân makmum anèka manabi dhiro', anèka 300 dhiro'. Manabi neng è meteran, ghâruwa 250 meter. Jhâuna. Jhâuna. Dhâddhi manabi ka'enjâ imam, terros makmum sè dhi-budhi bâdâ neng ka'enjâ, nèka 250 èbitong dhâri makmum sè dhi-budhi, bânnè èbitong dhâri imam sè neng è adâ', ghâruwa. Saompama sampèyan ghi' abhâjâng neng compo'na, ghâruwa, selama dâpa' ghi' 250 meter, pas ghi' sobung penghalang antara imam dan makmum, sè penting ngèding dâ' ka bacaan imam, ghâruwa ghi' anggep sah, ghâruwa. Ghâruwa, tambâ'ân dhâri bhâdhân kaulâ. Dhâri dhân kaulâ nèka kaangghuy memperkuat ponapa sè èsampèyaghi Ustadz Sahnawi, coman aghi kalerressan dhân kaulâ ngikuti sè bhuru safari Ramadan tang è Masjid Lecet. Kalerressan ka'dissa', bâdâ pertanyaan akadhi ka'dinto samè sè longko tawarruk jhughân iftirasy. Kalerressan narasumberèpon ka'dinto Kè Buhari, pottrana Kè Yahya. Dhâddhi, menurut pamangghina ka'dissa', ghi' ta' onèng dhân kaulâ kètabbhâ jhughân, coma dhâddhi mustami'. Ka'dinto kèngèng jhughân manabi sholat sunnah. Nèka. Sah berarti. Sanaosa ta' alongghu iftirasy. Artèna sanaosa ta' soko èsono'aghi ka bâbâna. Terus tentang masalah a'dha'us sujud ka'dinto èngghi ampon èjellassaghi bâdâ pètto'. Sè pertama, mowa ka'dinto, nomor duwâ', tanang duwâ', pasanan to'ot duwâ', soko duwâ'. Èlong, ngghi. Ngghi. Dhâddhi pètto'. Saka'dinto sakadâr tambâ'ân. Kadhi ponapa sè laèn? Pas pon. Ngèrèng pola bâdâ pertanyaan laèn. Hah? Ngghi, pertanyaan ya, tolè. Dhâri bhâdhân kaulâ ghellâ' bâdâ sè korang ngartè. Pertanyaan sè dhâri bhâdhân kaulâ, sebagai imam, ghellâ' èmaos neng è dhâlem kètab 27 nèka padâ 27. Coman èbhârâttaghi ghellâs, bâdâ 27 kènè', bâdâ 27 rajâ. Samangkèn pertanyaan sè bhâdhân kaulâ, rèng serrèna imam nèka berrâ', ca'na sè anona nangghung makmum. Nah, napa 27 nèka samè bân makmum, sè imam napa bhidhâ? Cara nèka. Napa ghellâs rajâ imam, sè makmum ghellâs kènè', cara ghâruwa. Pahalana maksodda. Soalla ghi antara supir bân makmum, antara supir bân kernèt nèka bhidhâ cara ghâruwa. Napa neng è solat cara ghânèka, cara. Nah, jaminanna maksodda. Terros sè nomer duwâ', èngghi ka'dinto mènta'a solusi, napa bâdâ, napa sobung, bâcaan qonot salaènna Allahummahdina fiman hadait. Bânnè loppa, bânnè. Bânnè loppa, salaènna Allahummahdina fiman hadait, bâcaan qonot. Ngarang laèn. Èngghi, maksod tahanan. Bâdâ napa? Iyâ, iyâ. Sè ngapallaghi polè malarat. Pertama, tentang derajat sè 27. Napa padâ imam sareng makmum 27-an maksodda? Cè' sè ngèbhârâddhâ bâdâ sè ghellâs kènè', bâdâ sè ghellâs rajâ. Nah, ghânèka. Sè nomer duwâ', pamaosan qonot, napa bâdâ qonot salaènna sè bâdâ ghâruwa? Mon bâdâ ghi ngarangngaghi pas èapallaghi. Sè ngapallaghi ya mana? Ghi ya, torè. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hadis èpon, "Sholatul jama'ati afdalu min sholatil faddi 27 darajatan." Sholat jamaah nèka lebbi utama, lebbi afdal ètèmbhâng sholat kadhibi'ân sè ghânjhârânna nèka 27. Nah, èngghi manabi 27 nèka bhidhâna makmum bi' imam, nèka kaulâ ghi' ta' napa ghi'? Ta' mangghi nga' ghâruwa. Cuman manabi 27 jama'ana, sè jama'ana nèka duwâ'ân orèng, tello'an orèng, nèka jhât bâdâ keteranganna nga' ghâruwa. Lebbi bânnya', lebbi rajâ nga' ghâruwa kan. Mangkana, dâlem keterangan, sholat jamaah sè sakonè' nèka, nah, sholat jamaah sè bânnya' nèka lebbi afdal ètèmbhâng sholat jamaah sè sakonè', nga' ghâruwa. Ghi ghânèka. Terros sè kunut, sè kunut nèka ghi' ta' mangghi kaulâ. Onèng manabi sè laèn nèka. Dhâri bhâdhân kaulâ nambâna masalah qunut. Nèka bagi imam nèka harus teliti, ngghi. Ca'na sè anona, jhâ' pon dhâddhi imam nèka kodhu siap. Siap. Manabi dhâbuna Kanjeng Nabi, "Shallu ra'aitumuni ushalli." Abhâjângnga bâ'na padâna engko' sè abhâjâng. Terjadina qunut nèka sanèka para sadhâjâ. Tatkalana Kanjeng Nabi nèka hijrah dhâri Mekkah ka Madinah nèka, muhajir nèka ta' èkabhâreng kabbhi. Ngghi, muhajirin nèka ta' èkabhâreng kabbhi. Sabâgiyân karana keadaan cuaca nèka ekstrem dhâri peperangan otabâ dhâri kejaran moso nèka ta' èghibâ kabbhi. Terros dâpa' ka Madinah nèka bâdâ kabhâr Kanjeng Nabi. Sabâgiyân è Mekkah nèka bâdâ sè ècapo' ta'un, Kanjeng Nabi. Bâdâ sè ècapo' borso, bâdâ ècapo' konèng, panyakè' judam. Oh iyâ. Lha ghânèka ètambâi bân Kanjeng Nabi. Mon sè ghellâ' Allahummahdina ghârânten, mèlana ghân mon kadhibi'ân nèka jhâ' ngangghuy ummahdini, Allahummahdina Ghustè. Ya Allah, abdhina parèngè patodhu Ghustè, ana' poto kabbhi. Ècapo' kabbhi. Mon empèyan ngoca' Allahummahdini, kadhibi'ân empèyan. Dina keluarga sè laèn ma' bhendheng. Lha, can nèka maksodda. Dhâddhi kodhu du'aaghi padâ, sanajjhân kadhibi'ân nèka bisa empèyan ngangghuy Allahummahdina. Mon imam memang Allahummahdina. Tatkalana Kanjeng Nabi nèka dâpa' ka Mekkah nèka ngèdhing, mèreng informasi jhâ' ècapo' ta'un, Kanjeng Nabi nèka nambâi neng è budi. Bârâmma ghellâ' sè pas, "Fa innaka taqdi wa la yuqda alaik, wa innahu la yu'izzu man," gerakan ghi. Gerakan ambu imam. Nah, dhâggi' imam nèka ngoca' neng è budi, tambâi. Terserah sampèyan nambâi, "Allahumma ba'anal bala wal waba wal riba zina wa salasila wal mahal." Umpama, tidak ada masalah. Kaulâ sè memang dipakai, "Tahassana bidzil izzati wal jabarut, wa tasamna bi rabbil malakut, wa tawakkalna alal hayyul qayyumil ladzi la yamut. Iksyif annal bala wal waba wal riba waz zina waz zalazila wal mihan wa su'al fitani ma dhahara minha wa ma batan am baladina hassatan fi qaryati Pancor," umpama nèka. Mungkin am baladina hadza hassatan ke Indonesia mungkin. Ngghi. Mon sampèyan ditentukan di Kaladi, ngghi di Kaladi. Otabâ di Pancor. Moghâ-moghâ èpaanowa orèng Pancor. Lha ghânèka cara ghânèka para sadhâjâ. "Tahassana bidzil izzati wal jabarut, wa tasamna bi rabbil malakut, wa tawakkalna alal qayyumil ladzi la yamut, iksyif annal adza wal bala wat ta'ni wat ta'un." Marè ghânèka palè' tanangnga, wa sallallahu ala sayyidina, pura sojud. Anolak ghânèka. Bisa. Kaulâ ngikuti tasamsul cara ghânèka. È budi èberri'i, "Allahumma sallimna wa sallim fi ahlina." Iyâ. "Wa sallim fi santrena, wa sallim fi keluargana." Cara nèka. Jhâ' sè ngaè Madhurâ'aghi. Ngghi ta' ollè, mon èbhâjâng nèka ta' ollè Madhurâ'aghi. Kodhu usolli. Jadi, dek-medek men. Bukan itu. Mon niat nèka ta' napa. Ngghi, mungkin ngghi, saghânèka ngghi, masalah sè ghellâ' ka rowa. Lucu ka rowa, ngghi. Ta' katemmo kaulâ, ngghi, ya. Ta' katemmo, ngghi, ngghi. Ta' katemmo. Ngghi. Bâsè ghellâ' ka rowa, pendapat sè èsampèyan. Sè napa, ngghi? 27. Mungkin cara nèka para salèra. Empèyan mangkèn tebbhâsân. Tebbhâsânna paong, ghi. Mon èpèthèk dhâri orèng jhuwâl nèka èkala' ghân sèttong nèka arghâna laèn. Laèn, bâdâ sè 150, bâdâ 200. Tapè mon èsabâ' ka ronjhung empèyan sè kènè' sè rajâ, napa ta' sè kènè' mèlo ka sè rajâ arghâna? Padâ bân ghânèka pon. Dhâddhi sè bânnya' bân sè ama'mom kaghuna kaduwân nèka padâ pon. Mon menurut dhâri anona jamaah. Èngghi nèka tebbhâsân rèng jamaah nèka. Mon mèlana pakobher, pakobher. Pakobher. "Wa naktubu ma qaddamu ala asarihim." Engko' rèya bhâkal nyathet dâ' ka dindhâghâ bâ'na. Ai khudwatuhum ilal masjid, artèna dindhâghâ empèyan ka masjid. Bâdâ sèttong sahabat nèka mator ka Kanjeng Nabi, "Bu, kaulâ terro asalado è masjid, terros emma'a Kanjeng Nabi." "La diyarakum, diyarakum, romana bâ'na, romana bâ'na è dissa'." Jhâu-jhâu. Ta' osa ngallè ka dâna masjid. "Fa inna man ata ilal masjid min makanin ba'idin khairum mimman ata ilal masjid min makanin qarib." Sanyatana orèng sè dâteng ka masjid, orèng sè jhâu jârèya ètèmbhâng bân orèng sè semma', arajâ'ân ghânjhârânna orèng sè jhâu. Mèlana ghân sunnat ampèyan mon bâdâ sè pèngghirân cara nèka, ampèyan alèng-lèng. Alèng-lèng, nyarè jhâlân jhâu. Lèng-lèng, dâpa' ka masjid. Molaè ampèyan sunnat ngala' jhâlân pintas. Tes. Mon nyarèya fadilah, fadilah. Artèna mon nyarèya bekas-bekas soko. Enten ampèyan ta' kèra ya. "Wa ahshainahu fi imamin mubin," engko' bhâkal araksa dâ' ka lampadhâ sokona bâ'na dâ' Lauh Mahfud. Lagghu' èpakalowar. Samangkèn bânnè kèyan. Bânnè bâktona. "Wa antum hina idzin tanzurun." Empèyan bilâ pon dâpa' ka ghârungan dâgghi'ân bhâkal ngoladhi ka ghânjhârânna. Mèlana ghân orèng matè nèka mator ka Allah, "Ya Allah, laula akhartani ila ajalin qarib." Jhâ' sènga' abdhina ghu sè èpaodhi' nyabâ sakonè'. Sakonè' bhâi jhâ' nya'-bânnya' kaulâ terro ka dhunnya polè ngabâsaghi fadilana powasa, tarawih, napa. Bâbâna la ta' bisa la. Jhâ' apa dulu bârâmma jhâ' la bâri' dhing-dhing arè. Matè la. Mungkin dâri ka'dinto, dâri bhâdhân kaulâ saka'dinto. Kurang lebbina nyo'ona sapora. Terkait kalabân kunut, kunut sè bhidhâ, karo. Karo jhât bâdâ nyamana kunut nazilah. Kunut nazilah nèka èbâca ketika mendapat musibah sè rajâ, akadhiyâ corona. Nah, è bâkto corona, è pondhuk dhân kaulâ nèka dianjurkan, bahkan setiap rakaat terakhir sholat maktubah. Karo jhât kodhu èbâca. Nyamana kunut nazilah, kunut minta pertolongan terhindar dari musibah, karo. Èngghi karo dengan catatan dalam kondisi mendapat musibah. Karo dianjurkan kunut nazilah, bahkan di setiap rakaat terakhir sholat maktubah. Isya, Maghrib, Duhur, Asar, karo dianjurkan. Tapè, ghi Jumat, Jumatan jhughân. Tapè manabi èngghi dalam kondisi biasa, karo, enga' samangkèn. Èngghi maghun kunut sè biasa sè èbâca, karo. Karo. Èngghi nèka pon jelas, ghi. Nèka kunut menurut Imam Syafi'i. È Mekkah nè sobung rèng akunut bân è Madinah. Ghi mungkin ta' hafal ka kunut mungkin. Cukup. Terakhir. Pertanyaan. Nèka pertanyaan terakhir, terakhir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pan-saponapan katerangan dâri beberapa narasumber penasehat nèka ampon cokop. Ampon cokop jelas ka sadhâjâna. Coman sè mèrengngaghi, saompamana nèka. Saompamana ghi' korang mantep, kayakinanna nèka bimbang, ghi' sè bâdâ angghuy. Èngghi mon pon mantep, èngghi obâ. Polana kaulâ pernah acabis ka orèng seppo lambâ'. Kadhi ponapa ka'dinto, Kè, jhâlân-jhâlân sè dhâddhiyâ kasamporna'an kaodhi'ân dhunnya sampè' ka akhèrat? Bu, jhâ' ghântè rebbhu', Cong. Lambâ' bâdâ rèng atapa, kampa, cocok bân madhab nèka. Bâdâ rèng atapa kampa, sèttong è attas ghunong, sèttong è attas kaju, sèttong è bhungkerra kaju, sèttong è saghârâ. Tojjhuwânna nèka padâ, padâ ka Allah Ta'ala. Padâ, padâ ka Allah Ta'ala. Saamponna kalowar dâri pertapan, saamponna kalowar pertapan, sè kampa nèka akompol. Akompol san sè kampa, ghântè rebbhu', jhâng bhâghusân ollèna. Ghântè rebbhu', ghântè rebbhu' bân apa? Empo' la bhâghusân engko', ca'na sè kaju bhâghusân sè saghârâ. Ca'na sè saghârâ bhâghusân sè attas ghunong. Ca'na sè attas ghunong bhâghusân sè è bungkella ghunong. Nè ghântè rebbhu', akhèrra atokar. Kasokan Allah Ta'ala makonan Malaèkat Jibril, coba ra orèng è dhunnya Jibril atokar èntarè apa sè èkarebbhu'. Mon ollè arebbhu' ollèna atapajâng bhâghusân, kabâlâ tadâ' sè ngadhebbhâ ka engko' ghi'ân, jârèya ca'na engko' kabbhi. Dhâddhi ma' ta' bimbang ka sadhâjâna nèka katerrangan-katerrangan torè. Mandhâr padâ andi' kamantebbhân bân kayakinan, cè' dhâri Allah Ta'ala nèka ka sadhâjâna. Mungkin saka'ènto pamator bhâdhân kaulâ, korang lebbina nyo'on sapora. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin cokop, ghi. Cokop saka'dinto. Moga-moga sadhâjâ èlmo sè ampon èkaollè kita bersama manfaat barokah. Kaangghuy mengakhiri doa, bhâdhân kaulâ ngatorè dâ' ka Ketua Ranting, bâkto èyatorè dâ' ka Ustadz Haji Samsul Arifin. Dhâri bhâdhân kaulâ, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.